Télévan incluant sa propre mère. Et il mettait du bois dans son lit toutes les nuits pour détourner son attention des tentations de la chair. Je sais pas pourquoi il faut que je le sente. Il baignait les lépreux et s'occupait de leurs excréments. Leurs excréments? Mais j'ai une verge. Qu'est-ce que t'as dit à Monseigneur Magou pour qu'il te fasse lire ça, au fait? Tiens, Loni, je ne savais pas que tu étais là. Tu veux rester dîner avec nous? En fait, maman, je vais rester dormir. Pas de problème, à condition que sa mère soit d'accord. Allez, Madame Funicello. Ma mère dit que vous pouvez me garder aussi longtemps que vous le souhaitez. Pour toujours même, si vous voulez. Eh bien, je suis sûre qu'elle a dit ça pour plaisanter. Mais je veux que vous soyez au lit à 10h, compris? S'il te plaît, maman! Sois raisonnable, Félix, tu dois aller à l'église. Mais c'est pas juste! Pourquoi papa ne doit jamais aller à l'église? Dois-je te rappeler que papa a un travail, que c'est ce travail qui met à manger sur la table? Mais maman! Je t'en prie, tu es en train de te ridiculiser devant ton ami. Pas de problème, Madame Funicello. Chez moi, on se bat tout le temps comme ça. C'est très poli de ta part, Loni, mais nous n'étions pas en train de nous battre, nous avions un conflit d'opinion. Pourquoi on n'irait pas plus tard à la messe? Bien. Minuit. Et quand je vous dis d'éteindre, vous éteignez. Bon, d'accord. Je jurerai sur un tas de bibles, Madame Funicello. Hé, mais ensuite, regarde ce que j'apporte. Qu'est-ce que c'est que ça? C'est notre sapin. Qu'est-ce que tu racontes? Tu vois bien que c'est qu'une boîte. C'est un sapin avec une roue chromatique. Cette année, je ne veux surtout pas que ce soit comme d'habitude, pas vrai, Félix? T'as bien raison. Salut, Loni. Vrai ou faux, ce sapin était le premier signe officiel que Noël n'allait pas tarder à arriver. Tu sais, ce sera quand même joli quand on fera marcher la roue chromatique. On peut faire mieux que quand même joli. Une de ses têtes, mon chat. Gâte-toi. Gâte que t'as. Tu en as marre? T'as raison.